Timor-Leste no Kanadá buka reforsa kooperasaun ekonomia no investimentu. Delegasaun Kanadá halo enkontru ho governu Timor-Leste atu diskute oportunidade kooperasaun ekonomia, investimentu no área estratéjika seluk, hodi fortalese relasaun bilaterál entre nasaun rua. Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Francisco Kalbuadi Lay hatete, enkontru ne'e iha objetivu atu ko'alia kona-ba kooperasaun entre Timor-Leste no Kanadá, liuliu tanba misaun embaixadór Kanadá iha Timor-Leste besik remata. Kontente ho onra tebes ha'u simu señór embaixadór Dutton, husi Kanadá, hamutuk ho delegasaun boot ida, ne'ebé komu embaixadór mós ninia misaun atu hotu ona, ne'ebé nia mai atu hasoru prezidente, primeiru-ministru ho ha'u-nia an rasik, ne'ebé ami ko'alia mós buat lubuk hira sobre kooperasaun entre Timor-Leste ho Kanadá. Iha parte seluk, embaixadór Kanadá ba Timor-Leste hatete katak nia kontente fila mai Timor-Leste ho delegasaun husi Kanadá ASEAN atu buka oportunidade ekonomia no investimentu entre nasaun rua. Diplomata ne'e mós dehan diskusaun ho governu Timor-Leste la'o produtivu no diskute potensiál kooperasaun iha área oioin ne'ebé bele fó benefísiu ba país rua. It's a great honor for me to be back in Timor. Ha'u sente onra boot atu fila mai Timor-Leste ba vizita dahaat. Ha'u kontente tebes tanba lori mós delegasaun husi Canada Asian Business Council, Export Development Canada no Asia Pacific Foundation of Canada atu mai hamutuk buka oportunidade ekonomia no oportunidade seluk hodi fortalese relasaun entre nasaun rua. Vizita ida-ne'e importante atu aumenta potensiál kooperasaun entre Timor-Leste no Kanadá. Ha'u no delegasaun mós agradese oportunidade atu hasoru Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku. Ami halo diskusaun ida produtivu kona-ba potensiál kooperasaun iha área barak ne'ebé nasaun rua iha kapasidade no forsa boot. Relationship between our two countries. Durante ne'e, Kanadá apoia ona Timor-Leste liuhusi parseria ekonómika, finansiamentu ba projetu enerjia, no apoiu istóriku ba nasaun nia independénsia. Apoiu sira liuliu área prinsipál sira hanesan investimentu no komérsiu, finansiamentu enerjia, fó apoiu tomak ba Timor-Leste nia prosesu integrasaun nu'udar membru foun iha ASEAN. Ekipa kobertura, GMN.